Ango bubu wano bubagra no je borok complain ri jayu bubagra serai tabu kai sao mane lukurok ano sabro phebe khino ani shori ekdom kong thango durbol ngi thango mane shori ekdom hamiang ngi thango ni sao tabu bo shori hamia bubagra fataro thangjak shori na jangna bagi ke asa kori hai sana thangkai engkai o bubagra no jeng tabu mathangai ton yakai jeng je tabu alada rajo san tongo obo jeng chini bukhuk bai sanoi je doma bai bubagra sawi doma ni beleke ferlayo engkai aboni bagi jeng tabu bubagra no borok kha khanya nango chino maharashtra no joto borok no complain sudo complain riyo kai thamani tongo bono sai mani bo samakai kaisa engkai pot sano tei kaisa kai rang sano engkai tei kaisa kai complain ro a phona no riyawoi a phona no khadi a phona no ahai khlai mangla bo ahai chi o kai thamani engkai o kai thamani khlai complain ri jakai bubagra to raja bo kebono phono hamia hiya engkai hamia hiya engkai no bo je jaga o complain ri jakai no abo bini kong ngoi wasino sorry wasino kong thang heart attack heart attack hai thang engkai abo no botabuk sao serai bimbu khu be saka ang lukoro ano amte ke sabro phai ke no ani sorry no ang control na ragi me yangi thang tarmane bin brain no sabi me yang khana engkhang kai namte durbol thang ta engke tamo khlai ne ang bufur tamong thang kuno sai me ya ne bo sai tong ga am bagai no ang chini tiprasa rok no sanam songma khai jeng jodi no 2026 ni sekang obubagra ni yaktei yogui manya khai bubagra tabuk chiri goi khasi sawoi jengno phiok nane bagai sawi tongmani jora o jora o jengbono rokha khlaimi yakai sudo ha rokha simia jati rokha simia bubagra no bosong rokha khlaina nang ko o bubagra no rokha khaina hangkai no o je tabuk je nalis riyemeni obono muthagya hangkai bubagra ni kintu belai khisusoni obostha belai wana masingsa gam bagai no जोंखाय 2026 ni sekang जों phiok jakna nangnai kaisa ko chini jati rokhang nangnai kaini ko bubagra bo haino bini sak mang rokhang nangnai engkai bubagra no mothangai tongkha engkai che chini porichoy bubagra kre engkai chini obostha beleke hamyang nai am bagai no tabuk jeta ba haike kaklaina nai tongmani jaga rogo alada bodol snamai tongmani jaga rogo lukurok no koinamo songo norok ano saya engkai ba saya hindi pokkuroi engkai norok nung kokta sachidi ne ano jodi no lukurok sakai tripura hani ani tripura sato pharok ano jodi sakai nung kokta sachidi engkai ang sayawi tongmani bagibo ang raji tongo etam engkai kintu a jatamo songo norok ano saya engkai ba saya hindi pokkuroi engkai norok nung kokta sachidi ne ano jodi no lukurok sakai tripura hani ani tripura sato pharok ano jodi sakai nung kokta sachidi engkai ang sayawi tongmani bagibo ang raji tongo etam engkai kintu a jatile phiok jangna nangnai abo engkala ani bokhawa beleke kosto nang engkai aboni bagui no ang khai koina musungta chini do pharok no nor wan sukdi bubo kaham bubo hamia engkai rajniti ni dol simi ti sanani engkai bodol ti sanani bini bodol ni borok rok no simi pot sod lai bodol ti saina raknani engkai board pass khlainani aboni simi wan sugya wei oda fa phiok jakani kok no puja wan suka hangkai abo bele cha